Kali ini guys, kita mau makan nih, mau makan apa? Mie goreng. Mie gorengnya ini super pedas, ditambah lagi nih Wow. cabe hijau sama ini guys, yang ini sama lada merah. Dan ini lagi sama ada kerupuk, ini ada apa namanya? Lab yang lain, saya lupa lagi nih. Ini ada poh-pohan guys, ciri khas Sunda ya, poh-pohan. Dan seperti biasa tidak lupa lagi nih, saya bawa ke kemangi ya guys. Oh lupa lagi deh guys ya, lupa lagi guys. Ini satu lagi yang spesial nih. Ini pete bakar guys ya. Ini bukan digoreng atau bukan apa seperti yang lainnya. Ini dibakar ya guys. Kalau dibakar ini kelihatan guys. Nih kelihatan. Wow. Ya nih. Kelihatan. Oke guys, gak perlu lama-lama lagi guys. Kita makan guys ya. Sebelum itu kita jangan lupa dulu berdoa. Maaf tadi mungkin saya udah lapar nih ambil nasi. Maaf ya guys ya. Sebelum kita berdoa dulu. Makan guys. Ayo guys, kita makan. Mari makan guys. Hmm. Ya. Timun guys, timun. Hmm. Bubuk. Pakai bakar guys ya. Nih, ini kalau dibakar beda guys sama yang digoreng atau sama yang lainnya. Itu rasanya beda, agak manis-manis gitu kalau dibakar, tidak seperti digoreng. Apaan? Pare mentah. Yummy. Nasi putih. Yummy. Cobain deh di rumah guys, itu pete bakar. Rasanya itu istimewa guys kalau pete bakar. Ini mie goreng berasa banget guys. Ngenah pisan euy. Masuk. Dua. Ini. Ini salad gawe. Itu salad gawe itu mantap guys. Parenya itu udah tua, kecil, udah tua lagi. Jadi alatnya keras.
Nah, pisan euy. Poh-pohan deh. Cabai merah deh. Timun guys, timun. Wangi guys. Sudah mie ditambah cabai. Ini cabai ininya masih banyak. Saya habis guys. Poh-pohan lagi guys. Teh bakar.